Malawi Today. Wanzuzu lapereka belo kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mu chigawo cha kumpoto a Japi Muhango. Bungwe lolimbana ndi ziphuphu ndi katangale la ACB linamanga a Muhango lolemba poaganizira kuti anagwiritsa ntchito udindo wawo molakwika. Pomwe anaonekera mkhoti lachiwiri a Muhango anawawuza kuti ayankha milandu iwiri. Oyamba ndogwiritsa ntchito mphamvu zawo molakwika ndipo wachiwiri ndopereka umboni wabodza ku bungwe la ACP. Toera katswiri wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Chief Resident Magistrate Godfrey Balaka wapereka belo kwa Japi Muhango. Abalaka anati mwazina a Muhango akuyenera kuti apereke 1 million kwacha komanso kupereka mboni ziwiri zomwe zizapereke 500,000 kwacha aliyense ndi kuti adzikaonekera ku ofesi ya ACB lachitatu lililonse pakadusa masabata awiri. Abalaka anati bwaloli linamva mfundo zonse ndipo panalibe mfundo yoonetsa kuti a Muhango akhoza kusokoneza mboni kapena kuthawa pa belo zomwe zapangitsa kuti apereke chiganizochi. A Muhango anena kuti chipanichi chipitiriza kulimbikira ponena kuti sakhazikisidwa chete. Poyankhula pomwe anapatsidwa belo ati zisizokhudza iwo okha koma Amalawi amene akuvutika kamba ka mavuto osiyanasiyana m'dziko muno. A Muhango amene ali wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto akuaganizira kuti sanagwiritse bwino ntchito udindo wawo pomwe anali nduna ya zamtengatenga. Iwo akuaganizira kuti pakati pa December 2016 komanso January 2017 sanagwiritse bwino ntchito udindo wawo pomwe anagulitsa nyumba ku Chimaliro ku Nzuzu. Nyumbayi yomwe inali ya unduna wa zamtengatenga anayigulitsa pa 2.9 million kwacha. Mlandu wachiwiri ndokuti a Muhango anapereka uthenga wabodza ku nthambi ya ACB mchaka 2022 pomwe ogwira ntchito ku ACB anawafunsa za mwini wa nyumbayi ndipo iwo anati sakudziwa pomwe nyumbayi ndi ya mkazi wawo wachiwiri. Mkulu woona za milandu ku ACB a Daniel Nyasulu wati anthu awiri akuyembekezeka kuti amangidwe mokhudzana ndi nkhaniyi. Mlandu awuyimitsa kupita pa tsiku lina lomwe sanalitchule popeza anthu awiri amene akukhudzidwa ndi mlandu sanawamange. Malo mwa Zodiac kuno ku Nzuzu ndine Toera katswiri. Wachiwiri kwa komishanala wa polisi ku chigawo chakumwera cha Kuzambwe Amavuto Mbobo wapempha amavenda ndi achinyamata kuti apewe anthu andale kuwagwiritsa ntchito pokolezera zowawa. Polankhula ndi atolankhani mu mzinda wa Blantyre atamaliza kuzindikiritsa anthu zakufunika kothetsa zowawa, Mbobo anati akuyembekezera kuti ntchito yokopa anthu chaka chino iyenda mwamtendere. Mtolankhani wathu Christopher Sande ali ndi report. Apolisi ku chigawo chakumwera cha Kuzambwe anaguba kuyambira pa Old Town Hall mpaka ku Chichiri mu mzinda wa Blantyre komwe kunali zolankhula ndi zina zozindikiritsa nzika za kuipa kwa ziwawa pandale pomwe dziko lino likuyembekezera zakhala ndi chisankho pa 16 September chaka chino. Wachiwiri kwa komishanala wa polisi ku chigawo chakumwera cha Kuzambwe Amavuto Mbobo apempha mavenda ndi achinyamata kuti apewe kugwiritsidwa ntchito ndi anthu andale pokolezera ziwawa. Nthawi zambiri ma demonstrations amakonda kuchita involve achinyamata makamaka ma vendors omwe akugulitsa katundu mtown. Kwakhala kuchitika ma demonstrations kunoko koma sinaonepo ine violence, sinaonepo ma vendor akulowelera ma demonstrations. Akafuna ma demonstrations akumapanga okha ndipo palibe wina aliyense yemwe akulowelerapo, ndipo ma demonstrations kuno ku Southwest region akumakhala abata ndi mtendere. Chammadera osiyanasiyana m'dziko muno a Yunus Lambati auza Malawi kuti alimbikitse mgwirizano komanso bata ndi mtendere m'dziko muno. Asamanyozane ndipo asalole kugwiritsidwa ntchito ndi andale. Malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Pakadali pano wapampando wa nthambi yoona za mtendere ndi umodzi a Mary Nkosi wati atsogoleri a madera a midzi komanso mafumu akuyenera kutsogolera polimbikitsa mtendere komanso kutsutsa za chiwawa. Polankhula pomwe anali ndi msonkhano ndi mafumu mu mzinda wa Nzuzu, Nkosi alimbikitsa Malawi kupewa za chiwawa pandale ponena kuti moyo ulipo ngakhale mathero pa zisankho. Toera katswiri walimbo ripoti ili.
wapampando wa komishoni yoona za mtendere ndi Amere Mkosi alangiza atsogoleri a m'midzi komanso mafumu kuti akhale patsogolo polimbikitsa mtendere madera awo. Poyankhula pomwe amacheza ndi mafumu wako Mzuzu, Ankosi alimbikitsanso zipani kuti zikhale patsogolo polimbikitsa nkhani zachitukuko osati kunyozana. Koma tikupempha mafumu kuti ayesetse kuchita mbali yawo kuti ziwawa zisakhalepo pandale, poonetsetsa kuti anthu amene akumabwera mdera lawo adziwuzira kuti mukabwera mdera lathu lino tikuyembekeza tumuyankhula za mtendere, mukabwera mdera lathu lino tikuyembekeza kuti mugwiritsa ntchito achinyamata kuti adzipangisa ziwawa. Ndipo Inkosi Mbelwa yakumzimba yati ziwawa pandale zayamba kuchuluka mdziko muno, choncho misonkhano ngati imeneyi ndiyofunikira pothandiza kukhazikitsa mtendere. Iwo ati dziko la Malawi ndi la mtendere ndipo Amalawi akuyenera kuchita ndale zomangamanga komanso kulimbikitsa nkhani zachitukuko. I think ndale zonena kuti ine ndizapanga chakuti ndi ndale zimene tikufuna ifeyo, for tifuna chitukuko, tifuna dziko lino litukuke, kusiyana ndi zonena kuti taone nawa mwina kuoneka motere kapena matero amapanga zotere. So kwa ineyo ndipempho makamaka kwa ndale onse komanso ifeyonso mafumu nafeso titengepo gawo lonena kuti tizese mtendere, machalichi nafeso titengepo mbali yonena kuti tizese mtendere. Komishoni ipo posachedwa apa inali ndi msonkhano ngati omweyo mchigawo chakummawa, ndipo mwa zovuta zina zomwe zinatchulidwa ndi monga kugwiritsa ntchito achinyamata, kuchititsa ziwawa komanso kuti amayi kulimbikitsidwa kuyimba nyimbo zonyazitsa ena. Malo mwa Zodiac kuno ku Mzuzu, ndine Toera Katswiri. Bungwe la COMESA Federation of Women in Business kuno ku Malawi mogwirizana ndi Grace Machel Trust laphunzitsa amayi 114 maphunziro akayendetsedwe ka business omwe ndi amiyezi 10 ndi cholinga chofuna kuthandiza kukweza business zawo. Mkulu wa bungwe la Grace Machel kuno ku Malawi Everine Kamanga wati kusapezeka kwa business za amayi pa misika yovomerezeka, kupanga katundu yemwe ndi wamaonekedwe abwino, kusadziwa zakagulitsidwe ka malonda kudzera pa internet mwazina ndi ena mwa mavuto omwe akubwezeretsa mbuyo kukula kwa business za amayi mdziko muno. Zambiri mulipoti lomwe alemba Win Luwembe. Malinga ndizo tsatira zakafukufuku yemwe bungwe la Grace Machel Trust lapanga mwa ntchito 100 zokhudza zachuma mdziko muno, 80 zimachitidwa ndi amayi. Choncho pakufunika kuwathandiza kuti achoke pochita business yongothandiza kupeza chakudya kufikira pochita zokhazikika ndi zodalirika, ponena kuti ali ndi kuthekera kothandizapo pakukweza chuma cha dziko lino ndi theka. Mkulu wa bungwe la Grace Machel kuno ku Malawi Everine Kamanga ati ngati amayi angaphunzitsidwe kasamalidwe ka chuma, kugulitsa malonda awo komanso kukuza business zawo, akonza kutukuka pa chuma. Iwo anena izi ku Lilongwe pamwambo wopereka ma certificate kwa amayi a business 114 omwe achita maphunziro akachitidwe ka business a miyezi 10. Timayesesa kuti akakhale ndi zowayenereza kuti akapeze ndalama monga ma business plan komanso kuti akakhale ndi ma pitch deck amene amagwiritsa ntchito akafuna kumema anthu oti awathandize kapena abwere mkuza kweza ma business awo. Mkulu wa bungwe la COMESA Federation of Women in Business Selina Mwanelo Pembe alangiza amayiwa kuti akule pa business ndi kuyamba kulemba ena ntchito. Ma business ambiri azimayi amangoyamba chifukwa choti mwina panali china chake choti afuna apeze, ndi ma business amene just sakula komanso satengedwa kuti ndi ma business kwa anzathu mwina amabanki komapita kumene chakuti upange business bwereke ndrama pamapeza kuti mwina business imeja sina chitidwe register. Wachiwiri kwa mkulu wa Malawi University of Science and Technology MUST Professor Adres Malata omwe anali mlendo olemekezeka wati wakhutira ndi zomwe amayi wakuchita mu business zawo, ndipo awalangiza kuti ayambe kufufuza misika yakunja kuti akweze phindu ndi kuyambanso kupeza ndalama zakunja. Tiyathandize kupanga zogwiritsa ntchito zabwino komanso sati zodula komanso mphamvu zichepemo fangati tikupanga bengati kaso ndekuti amayi ochita business 750 ndi omwe achita maphunzirowa kuchokera chaka chatha. Mukondera nkhani pano pa Zodiac inendileya malikano tikhaiti patsirani zambiri posachedwa apa. Mwa akatswiri ona za mmene kampani zikugwiritsira ntchito chuma chawo mdziko lino athokozere kuwali amusankha kukhala wapampando wa mgwirizano wa mabungwe
ona za ntchitoyi muno mu Africa la African Federation of Institutes of Internal Auditors akuwali omwe amagwira ntchito ku kampani ya Nico Holdings komanso membala wa Institute of Internal Auditors in Malawi awasankha pa msonkhano wa AFIA omwe unachitikira ku Rwanda. Polankhula mmene amafika mdziko lino kuchoka ku msonkhanowu akuwali ati aonesetsa kuti mabungwe oyimira ogwira ntchito yowunika mmene chuma chikugwirira ntchito mu nthambi zosiyanasiyana mu Africa ali ndi liwu limodzi. Iwo akufotokoza. Izitu ndalisira njira mwachisangalalo kwambiri chifukwa ndikudziwa kuti kuwina kumene kukolo kusankhidwa kumene kusikwa ine ndekha iyayi koma ndi kwa Malawi. Ndeno akumanena kuti Malawi ndi imene kupanga chair federation imene iyi and si federation yaying'ono chifukwa tikuyang'ana maiko onse mu Africa munomo komwe kuli ma internal auditors ife ya Malawi panopo ndamene tikupanga chani tikupanga lead tikusogolera federation imene so si chinthu chapafupi yani chinthu chamtengo wapatali ndithu. Malawi ili ndi mwayi waukulu chifukwa choti amene akutsogolera kuchoka ku Malawi ndiye kuti dziko lonse sopano ladziwika chifukwa federation yathu sikuti imangothera mu Africa momwemo koma imafika ngakhale ku global ndi dziko lonse lapansi. Ndiyeno akamatchula kuti amene akutsogolera federation imene iyi ku Africa ndi ndani azitchula Malawi so imene ndanenera kale kuti si ineyo ndekha iyayi koma ndi Malawi imene ikutsogolera federation imene iyi komanso mwina ndingotengerapo mwayi kunena kuti panopo tinali ku Rwanda kumene timakukutina ndi msonkhano waukulu and kunali anthu ambiri about 1000 kuchoka chaka cha mawa kupita South Africa and in 2027 tikubwera ku Malawi. Ndiye ndi zinthu zonyaditsa kwambiri kuti munthu amene akutsogolera ali ku Malawi kuzakhaso kupanga host chinsonkhano chimenechi ndiye timukunenaso zinthu ngati tourism ndiye kuti apangaso contribute. Albert Dambula mkulu wa bungwe la Institute of Internal Auditors in Malawi ati kusankhidwa kwa akuwali ndomboni kuti ntchitoyi ikupita patsogolo mdziko lino. Malawi ndifo kondera kwambiri kunena kuti mai thokozere kuwali asankhidwa ati kukhala pa mpando wa African Federation of Institute of Internal Auditors imene ndi bungwe limene limayang'anira Africa yense nkhani zimene kapena ntchito imene ya internal audit ndiye kukhala kuti munthu oti akuchokera ku Malawi ndifo kusangalala kwambiri kuti iye ino ndi auditor number 1 Africa yense akhala kusogolera ma internal auditors zonse kwapasa uphungu oyenerera komanso olangizo oyenerera kuti internal audit ipite patsogolo mu continent yonse ya Africa. Chikutanthauza zinthu zazikulu kwambiri choyamba chikutanthauza nena kuti internal audit profession ya ku Malawi ndeti yakula yafikapo pofikira size yonena kuti ma countries ena atikhulupirira kuti titha kusogolera ife ngati internal audit ndeti internal audit ku Malawi kunoko yakula ndeti ngati pali ngakhale makampani kapena ma organizations ena amene sanakhazikisebe internal audit function ma office mawo akungoyenera kutero chifukwa tsopano ife ndakuluakulu kuti tidziyenera kulangiza ena komanso anthu ena aziyenera kuonera ku Malawi kuti kodi ku Malawi internal audit ikuyenda bwanji pokhalano kuti mtsogoleri wake akuchokera konko. Bungwe la Central Region Water Board CRWB lati likufuna ndalama pafupifupi 20 billion kwacha zonjezera kuti limalizitse ntchito yomanga damu la madzi kudowa. Mkulu wa kampani John Makwenda ati pachiyambi bungweli linayerekeza kuti ligwiritsa ntchito ndalama zokwana 76 billion kwacha koma mlingo wakwera kambaka kugwa kwa ndalama ya kwacha. Teka la ntchito yomanga damuli lachitika kale ndipo pali chiyembekezo choti ntchito yonse itha pofika kumapeto kwa chaka chino. Project imene timayamba ma assessment athu timaona kuti anthu opitirira 300,000 adzapindula. Koma tikamaona ndi imene anthu ayikondera project iyi tikuona kuti anthu ambiri akupanga seto mudera limeneli so tikhulupirira kuti ndithu idzafika ndithu anthu oposa 500,000. Ndipo mumawu wake wapampando wa bungweli a Ronald Chamtunya anati ntchitoyi ithandiza kuthana ndi mavuto amadzi omwe anthu akukumana nawo mu chigawo chapakati. Tidzipereka madzi ku community komanso pakhala ulimi wotsirira komanso pakhala nkhani ya ulimi wa nsomba komanso pakhala malo onena kuti okopera alendo in terms of kumanga kandi ena abwera mahotelo ndi zina zotero zosangalatsa ndi malo oti akhala kuti akupangitsa chidwi kwambiri komanso community idalira kwambiri malo ano
chifukwa chakuti m'madera mwambirimu madzi sali bwino ya. Pomaliza mu gawo la zamasewero bungwe la Sulom lati sabata ino sikukhala masewero aliwonse mu ligi pofuna kupereka mwayi kwa timu ya dziko lino kutenga nawo mbali mu mpikisano wa Kosafa. Wachiwiri kwa mlembi wa Sulom Adonex Chilonga watsimikiza za kusinthaku ponena kuti achita izi kuti osewera a timu ya dziko linowa komanso aphunzitsi a timuyi agwire ntchito yawo mopanda zisokonezo zilizonse. Achilonga ati mmene zateremo masewero a ligi adzabweranso sabata yamawa ndipo mndandanda watsopano wa masewero awutulutsa posachedwapa iwa kufotokoza. Magame week 10 apanga suspend apanga postpone kutengera kuti wiki imene kuyambira pa 6 mpaka pa 10 June ndi FIFA window ndithu imene mapangidwa recognized worldwide ndi ifeso tinena kuti tikhale mpoti modzi so ndizoona tapanga suspend at the same time monga mukudziwaso national team so ikhalanso ikupanga engage magemu pa international level imeneso chifukwa chimodzi so chimene tapangitsa kuti tipange suspend magemu a week number 10 general imene tapangira suspend tochi ndekuti tibwererenso ku drawing board fixture ija kuti tipange revise nde tinafotokozera kunena kuti revised fixture itulukaso as soon as possible tikangomaliza kuti no by the time tikudusa pa 10 nde kuti matimu onse akhala kudziwa kuti tiyende motani thereafter so once tikamaliza ndithu titulutsa press release so yonetsa kuti fixture iyende motani kuti dziko lonse lidziwe kuti ligi iyende motani. Bwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Tabi Kamwangala mwini fumbo koma poyamba nayi mitu yake. Public Affairs Committee PAC yati sikufuna kuonetsa mbali pa zimene zinakambidwa ku msonkhano wake waukulu posachedwapa. Bwalo la milandu latulutsa pa belo wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP Ajapi Mhango. Ndipo munkhani zina boma likufunika ndalama zokwana 95 billion kwacha pachaka kuti lilembe ntchito aphunzitsi atsopano msukulu za primary. Tili ndizi ndi zina zambiri tiyeni tikhale limodzi. Munkhani yathu yoyamba Public Affairs Committee PAC yati sikufuna kuonetsa mbali pa zimene zinakambidwa ku msonkhano wake waukulu posachedwapa. Mkulu wa gulu la atsogoleri a zipembedzoli a Robert Phiri watinso gululi silitulutsa kalata yofotokoza mfundo zimene nthumwi ku msonkhano zinagwirizana. Isaac Salima akufotokoza. Bungwe la Public Affairs Committee posachedwapa lidachititsa msonkhano pamene nthumwi zokhuzidwa pa nkhani zosiyanasiyana zidali nawo. Mwa nkhani zina zimene zidamanga nthenje ndiyokhuza katumizidwe ka zotsatira za mavoti ya Elections Management Device pamene nthumwi zazipani za ndale amabungwe nthumwi zina zokhuzidwa komanso bungwe la Electoral Commission adakambirana. Mmene zimakhalira mbuyomu bungwe la PAC limatulutsa kalata yofotokoza mmene likuonera pa zimene zikuyenera kuchitika pa nkhani zimene zakambidwazo. Koma m'malo mwake bungwe la PAC lidangofotokoza ndandanda wa mmene zonse zidayendera komanso zimene nthumwi zidagwirizana. Mkulu wa bungwe la PAC a Robert Phiri adali pano palibe malingaliro ofuna kubweretsa kalatayi ponena kuti ilo silikufuna kuoneka kuti likutenga mbali pa nkhaniyi. Iwo ananena kuti mbali zonse zokhuzidwa pa nkhaniyi zili maganizo awo kotera kuti zimene zidakambidwa mu mkumanowu mbali zonse zidazimvera zokha. Phiri adawonjezeranso kuti ngati akuluakulu a bodi ya bungweli angaone kufunikira kotero adzatulutsa kalatayi. Iwo adawonjezeranso kuti bungwe la PAC lipitirira kukumana ndi atsogoleri a zipani zosiyanasiyana powalimbikitsa pa nkhani zokhuza mtendere pamene nkhani zimene zidakambidwa ku mkumanowu akhala kuzikambirananso. Mkulu wa bungwe la National Advocacy Platform a Benedicto Kondowe adati ripoti lofotokoza zimene zidachitika pa msonkhanowu lidatambasula bwino zokhuza nkhaniyi. Ndi summary report imene kufotokozera zimene anthu amakambirana komanso ma recommendations amene apereka ku nthambi zosiyanasiyana. Ndi chifukwa chake summary report imene itatuluka palibe gulu la anthu kapena bungwe limene lasosana ndi zimene tikuvomereza kuti ndi zomwezo zimene tinakambirana komanso ma recommendations ake ndi omwewo. Ndiye ngati PAC yapanga chisankho chonena kuti palibe chifukwa chokhalanso ndi community ife tikuona vuto limene tikapeze chifukwa chonena kuti summary report yationesera zimene tinakambirana ndi ma recommendations amene tinagwirizana. Patatha msonkhanowu nthumwi zazipani zina zidafotokozapo kuti zikudikirira kuti
zimve zimene bungwe la PAC lidafotokoze pa nkhaniyi pamene laonera zisanachite ziganizo pa nkhani zina zimene sizikukhutira nazo. The summary report captures what was discussed as well as some of recommendations that were made during the proceedings, in which case the adoption of the summary report represents what was the discussion, because after the issuance of the summary report, no one has raised an objection or a concern to the summary report. Ophunzira pafupifupi 166,123 akulemba mayeso a junior certificate mdziko muno. Chiwerengerochi chakwera chaka chino poyerekeza ndi chaka chatha pamene ophunzira 154,504 analemba mayesowa. Bungwe la Malawi National Examinations Board MANEB ndi limene likuyendetsa mayesowa. Ku Blantyre mtolankhani wathu Daniel Zimba wayendera malo angapo olemberako mayeso. Izi ndi zina zimene anapeza. Mwachitsanzo pa sukulu ya Mjamba Secondary komanso Mjamba CDSS mu mzinda wa Blantyre lachiwiri pamene nthawi imati 8 koloko mawa ophunzira a form 2 anali atayamba kulemba pepala loyamba la mayesowa pamene ena mwa ophunzirawa anayamba kulemba pepala lachiwiri pamene nthawi imati 1:30 masana asikulo. Times itayendera malowa inapeza kuti ophunzira opitirira 190 ndiwo amayembekezeka kulembera mayesowa pa Mjamba Secondary ndipo ena 108 amayembekezeka kulembera mayesowa pa Mjamba CDSS. Yemwe akuyang'anira mayesowa pa sukulu ya Mjamba Secondary Ashamim Mwango ati ndi okhutira ndi mmene mayesowa ayambira pa malowa ndipo ayamikira khalidwe limene ophunzira aonetsa pa tsiku loyamba. Chris Sosa yemwe akuyang'anira mayesowa pa sukulu ya Mjamba CDSS wati naye ndi okhutira ndi mmene mayesowa ayambira. Kuti lokhutira chifukwa nkhawa yathu inali pa ma ID koma tsopano ma ID ana alandira. Chiyembekezere kuti ana achita bwino ndithu. Ndipo Alice Sitima ndi mmodzi wa ophunzira amene akulemba nawo mayesowa pa sukulu ya Mjamba CDSS. Ndipo mayesowa dayamba bwino kukhulupirira zokuti tikhoza magrade abwino zovuta zinalipo za ma ID tisitanda ma ID koma zovutazo zatha. Pakadali pano nduna yoona za maphunziro a sekondari ndi primary amadalitso kamba wawiri manawo ati ndi okhutira ndi mmene mayeso a JCE chaka chino ayambira mdziko muno. Ndipo Brenda Kayo ali mu mzinda wa Lilongwe. Brenda akuyankhula ndi a Edna Alice Chirambo, mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya sekondari ya Bwaila kumene ophunzira 467 akulemba mayesowa. Tizovuta sitingakaniretu pang'ono chifukwa timaona kuti mwina ana ena akuchedwa kuzatenga ma ID awo titalingiza kuti ma ID are ready, so tinali ndikankhawa kuti mwina anawa asiya sukulu koma taona kuti hayi ndithu onsewo abwera adzatenga ma ID awo. Chiyembekezo changa ndi chachikulu chifukwa ndimadziwa ana amene tili nawo pa Bwaila pano ana olimbikira, so ndikuyembekezera kuti alemba bwino mayeso popanda zovuta zina zilizonse kuvutitsa komanso kuti apeza magrade abwino ma result kapena kuti nene zosatira za mayesozi zikazatuluka. Witness Chipwere ali mu mzinda wa Mzuzu kumene walemba ripoti ili limene wawerenga Feston Malekezo. Yemwe akuyang'anira mayesowa pa sukulu ya private ya St Peters ku Mzuzu Alaiton Mwandira pa sukulu pomwe ophunzira 145 na amene akulemba mayeso anati ophunzira anabwera mu nthawi yake komanso mayeso anaperekedwa mu nthawi yoyenera. Ulendo wokonzekera mayeso wakhala wabwino kwambiri popeza zonse zachitika mu nthawi yoyenera, tinafika mu nthawi yoyenera, tapita katenga mayeso nthawi yoyenera, mayeso soyambaso nthawi yoyenera, anaso afikaso nthawi yoyeneranso pa center pano. Lolemba ophunzirawa amalemba pepala la agriculture ndipo mayeso onsewa akuyenera kuzamalizidwa pa 10 June chaka chino. Pa sukulu inanso ya sekondari ya Katoto mzinda omwe wa Mzuzu pomwe ophunzira opitirira 350 akulemba mayeso panalibe zosamwitsa zilizonse pa tsiku loyamba. Yemwe amayang'anira mayesowa pa sukuluyi George Chunga anati ali nchikhulupiriro kuti izi zipitirira masiku amene akudzawa. Ana amene yotawuza kuti asaope ife tili pano kuti tathandiza alembe mayeso. Ndeno iwango fasa zomwe anaphunzira bwino zomwe anaphunzisa akumbukire bwino alembe mofasa kuti mayeso apambana. Padali pano mmodzi mwa ophunzira amene akulemba mayeso ake a form 2 Lecter Mwenda pa sukulu ya sekondari ya St Peters anati ali nchikhulupiriro chonse kuti achita bwino. Mayeso amene anakhozekera kwambiri ndipo ndinokondwa polemba mayeso amene ndipo tilemba bwino ndithu takonzeka.
ophunzira opyola 5,000 ndi amene akulemba mayeso awo a form 2 m'malo okwana 18 mu mzinda wa Mzuzu. Bwalo la milandu ku Mzuzu lapereka belo kwa nduna yakale a Japi Mhango. Bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB linamanga Mhango lolemba lapitali powaganizira kuti anagwiritsa ntchito udindo wawo molakwika pamene anali nduna ya zamtengatenga mu ulamuliro wa Democratic Progressive Party DPP. Popereka belo, bwalo linati Mhango apereke chikole cha ndalama zokwana 1 million kwacha komanso azikaonekera ku ofesi za ACB mwa zina. Sam Kalimira akufotokoza. Oyimirira Mhango ku bwalo la milandu a Kriston Irambi anapempha belo ponena kuti Mhango ndi munthu wodziwika pa ndale ndipo sangathawe komanso sangalephere kukaonekera ku bwalo la milandu ndi ku maofesi a ACB. Bwaloli linavomera belo koma linanena kuti Mhango apereke zikalata zawo zimene amayendera komanso chiphaso cha unzika ndi kuonetsetsa kuona kuti akumakaonekera ku maofesi a ACB ku Mzuzu lachitatu lililonse pa masabata awiri. Bwaloli linanenanso kuti Mhango apereke ndalama zokwana 1 million kwacha. Ku bwaloli ndi kupereka mayina anthu awiri omwe akhale mboni pa belo yawo. Oweruza Godfrey Balaka anati palibe chifukwa chowakanira belo ponena kuti mbali zonse ziwiri zinaonetsa kuti zilibe vuto ndi kupasidwa belo kwa Mhango. Bungwe la ACB linawuzanso bwalo la milandu kunena kuti Mhango sayankha kaye milandu yawo kamba konena kuti akudikira anthu ena awiri omwe akuti nawonso adapalamula limodzi milanduyi ndi Mhango. Yemwe amayimirira ACB ku bwaloli a Daniel Nyasulu anati akawagwira oganizidwa ena awiri ndi kuti akapita nawo ku bwalo la milandu ndi kukapereka ndi kukawerengera milandu yawo. Pa mlandu umenewo palinso anthu ena atatu oti sitinamange ndi tifuna kuti onse azatengere plea pakamodzi. Ndikwana ndi kuti atenge plea leloli kenakonso tizabweso ndi anthu ena azatengenso plea tsiku lina koma for good case management tiona kuti onsewo tikatenga azatenga plea tsiku limodzi. Atawapatsa belo Mhango anatuluka panja pa bwaloli pamene anakumana ndi gulu lochuluka lautsatira chipani cha DPP omwe anasonkhana panja pa bwaloli. Mulandu ukumvedwa nkuona kuti anthuwa amayimba nyimbo zonyazitsa boma pomwe ena amavina nyimbo zina zotamanda apita muthalika. Ntchito imene tikugwira ku chipani ndiofuna kuti tipulumutse Amalawi ku mavuto amene akumana nawo si ntchito ya Mhango iyayi. Amalawi akuvutika ndi boma lilipo lero chocho ntchito tinayo pano ndoti tapulumutsa Amalawi mavuto amene akumana nawo. Chocho palipo chokhala chete yayi. Kulankhula tilankhula misonkhano tipanga Amalawi tauze zona zokazokha. Ena omwe anali nawo ku bwaloli anali akuluakulu a chipani cha DPP ngati Msungijuma a Edgar Tembo, mkulu wa zachinyamata a Norman Chisale komanso mamembala ena a komiti yaikulu ya DPP ndi atsogoleri a chipanichi ku chigawo cha Kumpoto. Malawi Peace and Unity Commission yapempha mafumu mchigawo cha Kumpoto kuti azilola aliyense kuchititsa misonkhano yokopa anthu m'madera mwawo. Akuluakulu ati izi zingathandizire kuchepetsa ziwawa pa ndale. Akuluakuluwa anena izi atakumana ndi mafumuwa mu mzinda wa Mzuzu. Feston Malekezo ali ndi zambiri. Wapampando wa komishoni Amere Nkosi anati mafumu ngati mbiya za mtendere ali ndi udindo waukulu ozuzula ziwawa komanso kumemeza achinyamata kuti alewe izi omwe nthawi zambiri amangogwiritsidwa ntchito ndi andale. Kenaka mayi Nkosi apempha atsogoleri a zipani za ndale kuti azilemekeza mafumu monga mwa zina powadziwitsa pomwe ali ndi lingaliro lochititsa misonkhano ya ndale m'madera mwawo. Makampeni akuyambika ndipo taona kale kuti nthawi zina kumapezeka ndithu ziwawa chifukwa chakuti anyamata agwiritsidwa ntchito, azimayi aphunzitsidwa nyimbo zosakhala bwino zonyoza. Lezo sezi tikuwapempha mafumu kuti adziyesetsa kutenga mbali yawo monga iwo anthu amene amayang'anira chikhalidwe chathu cha Malawi kuti ulemu ndofunika kwambiri pomapanga makampeni komanso kuti nthawi election ya zisankho ikamachitika kusakhale ziwawa kapenanso mpungopungoli wonse. Msonkhano mongawu unachitikanso kuzomba ndipo mapulani ndoti ichitikenso mzigawo zina monga pakati komanso kumwera kwa dziko lino. Mawu awo Nkosi Amakhosi Mberwa yati nzodandaulitsa kuti mdziko muno mwambakale kuchitika mchitidwe wa ziwawa pomwe tikusendera ku chisankho cha pa 16 Septemba chaka chino.
ambelo akenaka apempha atsogoleri a ndale kuti azigwiritsa ntchito anyamata pa zinthu zabwino zimene zingathe kutukula dziko lino. tentagwiritse bwino ntchito anyamata amenewo tatume zinthu zonena kuti tikamatuma ifeyo tiziyamba taganizira kuti kodi ine mwana wanga ndingamutume kuti akapange izi kuti akapange zinthu zoyenerera kusiyana ndi kuti azese misokonezo mu dziko muno. So ndi pempho langa lonena kuti tikamagwiritsa ntchito anyamata tentigwiritse ntchito moyenerera, komanso kuya ino wake wachinyamatawo nawonso aziziwa zoona kuti ali ndi gawo loti atengepo. Pakanali pano pakhoza kukhala ngati kuti ndachinyamata koma mawa iwo ndamene azakhala atsogoleri a dziko lomwe lino. So ndi zomwe akupanga ku dziko lino ndi zomwe akufuna kuti azasogolere nthawi yawo ikakwana. komishoni iyi yomwe ndiyoona za mtendere komanso umodzi inakhazikitsidwa pansi pa lamulo la Peace and Unity ndi cholinga chofuna kuzetsa mtendere pogwiritsa ntchito njira zosiyanasiyana monga kukambirana. tipitirize kukupatsirani nkhanizi zikatha izi. kupitirira ndi nkhanizi pakadali pano apolisi mchigawo chakumwera cha Zambwe alimbikitsa mgwirizano pothana ndi ziwawa pa ndale. wachiwiri kwa komishonala wa polisi mchigawochi wanena izi mu mzinda wa Blantyre pamapeto pa ulendo wa ndawala umene anakonza pofuna kufalitsa uthenga wodzadzula ziwawa. Daniel Zimba akufotokoza. malingana ndi wachiwiri kwa komishonala wa polisi mchigawo chakumwera cha Zambwe kwa dziko lino Amavuto Mbobo, iwo ndokondwa kuti mchigawochi simunapezeke nkhani zokhudza ziwawa chiyambireni zokopa anthu pa ndale, ponena kuti anthu akhala kuchita zionetsero zabata ndi mtendere mchigawochi. Koma Ambobo atsindika zakufunika kwa kugwirana manja polimbana ndi mchitidwewu, ndipo alimbikitsa achinyamata kuti apewe kugwiritsidwa ntchito ndi anthu a ndale pochita ziwawa. maka mavenda zomwe akugwiritsa katundu mtawuni wakhala kuchitika ma demonstrations kunoko, koma sinaonepo ine violence, sinaonepo mavenda akulowerera ma demonstrations. akafuna ma demonstrations akumapanga okha ndipo palibe wina konse yomwe akulowererapo, ndipo ma demonstrations kuno ku South West Region akumakhala abata. kumbali yake mtsogoleri wa bungwe la polisi ammadera mdziko muno a Yunus Lambert wagwirizana ndi mawu a Ambobo. Let's keep ourselves respectfully, and let's do our elections peacefully. Elections will come and go, but we shall still remain. That's the cause. mbali inayi yemwe anayimira ochita malonda mu mzinda wa Blantyre a Jeremiah Kazota alonjeza kuchilimika kumbali yawo pothandizana ndi apolisi kuonetsetsa kuti anthu ochita malonda akupewa mchitidwe wa ziwawa mu mzindawu, ponena kuti ziwawa zimasokoneza ntchito za malonda. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la Blantyre Vendors Association a Alfred Chinganga nawo ati kumbali yawo ayetsetsa kuthandizana ndi apolisi pa nkhani yolimbana ndi ziwawa. boma likufunikira ndalama zokwana 95 billion kwacha pa chaka kuti lilembe ntchito aphunzitsi atsopano a msukulu za primary okwana 26,284. boma likufuna kulemba ntchito aphunzitsiwa kuti alowe m'malo mwa aphunzitsi ena 26,284 amene anakwezedwa ntchito posachedwapa. Pemphero Malimba ali ndi nkhani yonse. ndondomeko yatsopano yamalipiro anthu ogwira ntchito m'boma ikuonetsa kuti aphunzitsi asukulu a primary a grade TL amalandira ndalama zokwana 3.6 miliyoni kwacha pa chaka, zimene zikutanthauza kuti boma likuyenera kukhala ndi ndalama zokwana 95 biliyoni kwacha kuti likwanitse kulipira aphunzitsi atsopano okwana 26,284 pa chaka. Komabe sizikudziwika komwe boma lipeze ndalamazi, potengera kuti mu ndondomeko ya chuma ya chaka chino mpaka chaka chamawa lidayika ndalama zokwana 10 biliyoni kwacha kuti ndi zimene ligwiritse ntchito polemba anthu ogwira ntchito atsopano. Wofalitsa nkhani ku nduna za chuma a Williams Banda adasadayankhe mafunso amene tidawafunsa, koma posachedwapa nduna za chuma Simplex Chola Banda adati boma likwanitsa kukweza ogwira ntchito mboma ntchito komanso kulemba ntchito ogwira ntchito onjezera. Poyankhulapo mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition na Benedicto Kondowe anati ngakhale kulemba aphunzitsi onjezera ndikofunikira kwambiri ku nkhani ya maphunziro, ndondomekoyi ndiyosapereka chilimbikitso. Mawu ake mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency Awireka Mbwandira anali ndondomekoyi ndiyopereka mafunso pa mapulani amene boma lili nawo, ponena kuti ndondomeko yolemba anthu ntchito ndiyofunika kukhala ndi mapulani abwino komanso kukhala ndi ndalama zokwanira. Pakadali pano ofalitsa nkhani
za gulu la aphunzitsi amene sadalembedwe ntchito a Willard Jonas anati akuyembekezera kuti boma likwaniritsa lonjezo lake yolemba ntchito aphunzitsi atsopano. Tsopano tikuyang'ana chitsogolo kuti ma district councils akwaniritse zimene boma lawauza kuti achitire mu nthawi yake, kuti vuto limene dziko lathu lakhala nalo la kuchepa kwa aphunzitsi limene limakhudza kwambiri maphunziro mdziko lathu lichepe. Mapulani ofuna kulemba ntchito aphunzitsi atsopano akudza pamene posachedwapa boma lidakweza pa ntchito aphunzitsi pafupifupi 33,000 madera osiyanasiyana mdziko muno. Bungwe la COMESA Federation of Women in Business lalimbikitsa amayi a bizinesi kuti adzigwiritse ntchito makamaka njira zamakono pofuna kufikira anthu ambiri. Akuluakulu anena izi pamene amayi okwana 114 amaliza maphunziro a zamalonda amene bungweli linakonza. Kumboka liwo walemba ripoti limene akuwerenga malenga achiyenda. Polankhula mu mzinda wa Lilongwe pamene amapereka masatifiketi kwa amayi omwe amaliza maphunziro ochita bizinesi, wapampando wa COMESA Federation of Women in Business ku Malawi Selina Mwene Lupembe ati kafukufuku yemwe iwo anachita waonetsa kuti 20 to 30% yokha ya amayi ndi yomwe imaperekera nawo katundu wa bizinesi pa msika ovomerezeka, ngakhale ma business ambiri oposa 11% amapangidwa ndi amayi. Azimayi kwempa kumene business nditha kunena kuti sankha chisankho chabwino, chifukwa munthu ukakhala ndi business zimasiyana ndi ngati walembedwa ntchito. Munthu ukakhala ndi business umalamula nthawi yako, umatha kukhala ndi nthawi yogwira business yako komanso nthawi yoyang'anira pa khomo. Komanso mzimayi business yake ili ndi kuthekera akayikapo mtima mene ndanenera muja kuti adziwe kumene akupita, akhale ndi plani bwinobwino ndi kudzikhulupirira iye mwini. Mkulu wa bungwe la Women Creating Wealth kuno ku Malawi Evelyn Kamanga ati bungwe lawo lili mkati mophunzitsa amayi oposa 700 kuti akhale oyima paokha pa bizinesi. Ena mwa mavuto amene azimayi opanga business amakumana nawo ndi kusowa kwa capital, komanso kusowa misika, komanso kudzikhulupirira iwo okha. So ngati bungwe la Grace Machel Trust pansi pa project ya Women Creating Wealth tugwira ntchito ndi azimayi amenewa kuti akapeze misika yokhazikika ya malonda awo, komanso kuti akapeze ndalama zokwezera ma business awo. Timagwira nawo ntchito mu program ya Women Creating Wealth imene ili program ya miyezi 10 imene amapanga kuti akagwire ntchito zotukula ma business awo. Wachiwiri kwa wamkulu wa University ya Malawi University of Science and Technology Address Malata ati iwo ndokonzeka kugwirizana ndi mabungwe a amayi pokonza njira zamakono zopangira bizinesi pa mtengo ochepa. Maphunziro ndofunika pa business ya amayi, chifukwa amayi ambiri akufuna kuchita ma business osati ife chonodi akusowaso ntchito yayi. Ntchito ena akhuza kuzipeza komanso taona azimayi amene asiya ntchito ife akuona kuti akachita business amapindula msanga, komanso business amatha kulemba anthu ena ntchito. Koma kuti achite zimenezo bwino ayena kukhala ndi maphunziro, ndipo pali anthu ma experts amene akuaphunzitsa ndalama mungasamale bwanji, kodi katundu wanu mungagulitse bwanji, muchita bwanji msika wa malonda kuti anthu azidziwa. Masiku ano kuti digital skills, Facebook ija anthu amangolemba zinthu, koma kuti Facebook ndi business yabwino. Mayi uja watuza kuti neyo nditayamba kugulitsa zinthu pa Facebook ndaona kuti business yanga yakula. Mkumano wa amayi wa mchaka chino unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na insomiti yake. Public Affairs Committee PAC yati sikufuna kuonetsa mbali pa zimene zinakambidwa ku msonkhano wake waukulu posachedwapa. Bwalo la milandu latulutsa pa belo wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP Ajabe Mhango. Ndipo munkhani zina boma lifunika makamaka ndalama zokwana 95 billion kwacha pachaka kuti lilembe ntchito aphunzitsi atsopano msukulu za primary. Munali ndine Tabi Kamwangala.